Romans chapter 14 tuang verse 8 khou, aniu ring e thei, aniu ring bammei hei Poubauhmei khang e. Aniu thei e thei, aniu theihmei hei Poubauhmei khang e. Kumna aniu hei ring puni, thei puni Poubauhmei khang e. Hei kalungning khou nthan thiak thiak a nai tuang the, aniu pupouc Paul rui na samei hei. Ai tabui bui tuang tingkum bam mak di, alau bam ni than mak ge, ngandauh bam ni than khe. Ai alung niw datmei tuang mak khe. Thei rap puni Khrista khang ni the, ring bam puni Khrista khang ni the twmei. Kumna kamei thu bak bang a kumna nai tuang ni the. Kum dana sei aniu khou ai guang bam gaymei guay ni, katuang lungning kummei hei aniu ni phung puni. As ai thu sei thei, thei zay di ke. Ai ring, ni ring bam ni mak khe twmei kummei ni thow kummei nai tei ni, mi tei ni lanmei tuang the. Ringcsaeng a bam re ne twmei ni lanmei tuang the. Ringcduina bam ni de twmei ni lanmei tuang the. Kum zat ke zis, kamei rui na samei thu, asei ai tau thei puni Khrista khang kiu ai thu lung kan ni the. Ai sei ring bam puni Khrista khang kiu ai thu ring bam kan ni the. Bak bangmei ta kakhou nai the. Kum zaeng khou rui, asei kaneimei Timothy 4 tuang 8 khou, kumna pak nimei lauluangc hei ai ngammei kasang karamna pak suak kan the, atuang latryan ngaklou kan the. Tau thu, Poubauhmei nchumhmei latzan pouc rui, mi latzan tingmik nungc kiu tinimei ravchaptatmei tuang swan pirun akhang chamdanvlou bam the. Hei tei akhang na hamh e, kamei guangmei ta rigunna khwan bammei guay hei tii puni. Hei guang khang ai kumna swlou ni twmei ta sw tangc kan the ni, sw tangc mak ni. Latryan swlou kanmei guay ta ai ta ni the, Ravguangc khang ta ni the, Poubauhmei Jisu Khrista khang ta ni the, asei ai kumna talou zauc ni e, ai kumna sei salou zauc ni e twna, nang rui na kakhan pat bammei kaguayna tei nang talou kan the ni, talou mak bam twna. Paul rui thu ai talou kan the, karam ranvna swlou kan the, ngammei kasang e kumna ai swlou kan the twna kum sa e. Kamei rui na machunmei thu, kamei rui na khwan bammei thu, kamei rui tamhmei thu tabui cho tw the, ai swan pirun teilou khang ai thu chamdanvna bam ni the. Suai mak ai swan pirun teilou puni the. Lungning gayna kakhatlou kanmei, latsa gayna salou kanmei, taanv gaymei talou kanmei, nkhavlou kanmei, kaguay tei swan tei ai thu lou khang tei khwan bam the, na kamei sa na. Kumlana, thowkumhmei, akumhna lwmlouna bammei nunc, kaniw nkhwanna bammei nunc guay khang tei ni mi tei nchamc rap ramna, nangniw khang ni tiilou puni the twmei tei Paul rui na kum sa. Sa aniu dungc bam gaymei guay khang ni swan pirun hei thang puni the. Nang rui gayna kakhatlou kanmei, gaymei lat salou kanmei, gaymei taanv talou kanmei, nang rui nang khang kiulou kanmei, maansei thay mak sini Ravguangc rui na thayna bammei, nang lungning tei ni Ravguangc rui na kaguayna ta thayna bam the. Hei guay tei ai thu suai mak nga swan pirun teilou taw puni the twna kamei rui na thu salou du the. Kum bi zaeng khou rui nang aniu guay ni Paul kumna kamei rui na saloumei khou tei, aniu ni tanna bam tu the ni, tan mak nga bam tu ni, aniu tuang panty hei ni nawna pui zaeng khou rui, aniu panty hei duina pui zaeng khou rui, sei ni ta bam nu, thu ni ta bam nu, nang aniu guay ni chamdanvna bam khang tei kage nai the. Aniu pupouc Paul kumna aniu ni sa yai, chamdanv chuyna chamdanv khang kage nai the twmei kumna salou ni pi tuang the. Aniu pupouc David rui ni sa e, Kalumlu kasing 23 tuang 4 khou tei aniu zauc pui the kumna salou e. Kamei ni Ravguangc khou nganglou loumei thu heikumhmei lat rui sa ngammei tuang e. He Ringhpouc, zinghmei nzaeng bak khou ai taruan guat pu sini, ai ping lak khe, nang ata taanv cham bam e. Nang tuang gakloumei khatni gaengloumei builuang rui ata makalou e. Hei a aniu pupouc David rui ni salou pui tuang the. Ryanramei guang pwkhou, zinghmei guang pwkhou, kungmei ganv guang pwkhou, nang ruina ata gaeklou puni de, twna kamei ruina kum sa e. Suai mak nga kamei ruina ata gaeklou puni de. Kamei si khang nei khatna sini salou ni tuang ram de. Romans chapter 8 tuang verse 28 khou tei. Thowkumhmei thu asei ai theiclou nang e ta atuang paap hei zu taanlou kamei tei, Ravguangc rui kuaklou puni ni, kuaklou pulang ni ni twmei sini lung gay kadanmei ni nai bam the. Kum zat ki, thowkumhmei thu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei maansei nunc guay tei thu, katuang panty tei kumna nsinlou rap tw kan e the, zu zu the, thei puni, Khrista khang ni the, ringc bam puni, Khrista khang the twna kumna lung the. Kumna thowkumhmei swnu na nian ranvna bammei nunc guay ni, katuang panty tei, ai taw hei swnu na nianna bammei hei, thei bam nuh e, ringc bam nuh e, mi kaguay hei Ravguangc nang bangc sinlou the. Ai nzianmei nunc guay ta ni, anow na nunc guay ta ni, akaikhunmei guay ta ni kuaklou the, Ravguangc nang rui ni ata kuaklou tho. Katuang panty tei nsinlou rap tw kan e the, tu kamei ni zu zuna naw bam sini, nui rim rimna naw bam nuh tuang the. Thei puni, nui rim rimna kumna bam nuh pi tuang the. Aniu pupouc David ruina samei kumna, ping dat mak khe tu e kamei. Ravguangc tuang biluang ta ruina kata e ga sialou kan e the. Simei guang dat lak khe, simei guang nuhmei guay kata rui gaeklou kan e the tu e. Hei tuang lwmmei tei aniu khou ni nai khang kage nai the. Khamhmei khou, aniu rui thu, hei thu Ravguangc ruina thuidu bam palak e da twna thu, nang thu, ai thu kumna ning e ki, mi tei kumna bu di the. Sa e tau dungc bammei ganv khou sini nang tuang lungning khou tabui pat bam cho than mak kana. Simei lungning nai e the thu, as ai kakhan bammei hei Seitaan rui the ke. Ai kakhan bammei suai the, nzumh mak ding the. Ravguangc atuang paap guay hei kuaklou tho. Ai meic rammei ta ning kasi bammei hei suai ding the. Kuaklou thona nang maengc nai rau khang kage nai the. Simei lungning pat mak e the thu gay the. Kumzak ki simei lungning ruina padik nga nang lungning khou tau sini dungc bammei the thu, Ravguangc ai suai ding the twna nang hei confession sw bam ni the. Kalam thu nang chamdanv mak khana, Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei khang tei chamdanv mak khe. Kum thena nang ta latzan sw puni the. Tei kum bo tiki Matthew 5 tuang 28 khou tei sa e. Aniu thu lat sa bammei ta na kha kum mak e the, taanc bammei ta na kha suailoumei ta kumna ning bam ne kum sa. Nang lungning rui ning bammei tei nganvna paap di the twna kum sa na. Matthew 5 tuang 28 khou ta. Kumna Matthew 12 tuang 36, 37 khou tei tabui lat sa dat bam. Thay mak daengna nang muang tei tongue slip twna ni sa the, hei samrammei la. Thay mak daengna sa pat kanmei tuang ni. Nang rui kakhan mak nga sa pat kanmei ta. Ai thay mak nga di ke, ai thay mak nga salou tuang di ke twna nang rui hou ning bam nu tuang. Hei tei nganvna latzan sw puni the tu e nang sa. Nang tuang latkaeng sa suai palou kanmei, thay mak daengna sa maan palou kanmei, lat sa guay ta nganvna latzan sw puni twna Matthew 12 tuang 36, 37 khou kumna hylou the. Kummei zaeng rui aniu panty hei swn thanna, siksinna lungc bam khang kage nai the. Sai e aniu pui nai swmei, aniu pei swmei kamei thu lungcsuina lungclou ding the. Mpeyna kaneilou the. Aniu kalam khou tei gayna sa dat mak sini, suai mak tingkauh ta puni the twmei lwm the. Kamei ruina huayneylou the. Pastor, deacon nunc guay khang ni the, members guay khang ni the, kakaikhunmei guay khang ni, riangluaimei guay khang ni, Tamenglong town khou bammei guay khang ni, mathiuna khang kamei ruina huayneyna bammei tuang the. Sai Paul rui ni ni kumna makumna aniu khang huayneyna bammei tuang the. Guang nimei guayna khang ta kamei thu huayneylou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista kahak ni aniu khang huayneylou the, Gethsemane khou ta. Huayneymei khou thu kaziam nunc 22 nai e. Kaniw ruina preaching sw rap khou lwmlou nimei nunc guay khang tei nganvna, sai aniu khou dungc bam gaymei guay khang Jisu Khrista rui na huayneylou tang kha na si. Kumna, aniu ni kumna lou ni the. Nang rui na sa patlou kanmei tuang lat tei, lwmlou kanmei guay tei, lungcchuina lung khang, paap taanv mak nga lung khang, latgay lu gayna lung mak khang, nchunzaeng a lung khang, khat le khat ta nzianna lung khang, hei kamei rui na kahaw liangmei the. Aniu pui nai sw bammei rui ni kahaw liangmei the. Nangniw khat khat ta nzianna lung o, nchunzaeng a lung o, khat khat ta nkhou karina lung o twmei kamei rui na dinclou du thena ni. Neihla zaeng gayna maranc maeng a Bauhmei Jisu Khrista khang karana katuang panty kaguayna kalou the, heina ram aniu ta ni kakumna lungcchuina lungc kan ni khang kamei huayneylou katuang the. Kum zaeng rui sei, guangloumei guay hei suai mak nga Ravguangc tuang suaihiam tei laa tow puni the twmei lwm e. Kumna tingnai ni Ravguangc rui na zaha zaraylou ding the, Ravguangc rui na tandaihmei talou puni the twmei lwm e. Guangloumei guay khou ni taw hei aniu pupouc Paul rui na sa kanmei tei kumna, ai thei bam puni, ring bam puni, Jisu Khrista khang ni the twna aniu kat pat lana lungc pumei ganv khou, yoga pi tuang nai dat lak khe, gay tu rana kumna lungc rap puni the twna, kumna salou ni pi tuang the. Kumna aniu ring a bammei dak khou, gaymei tuang lat sa tei, bumaengh khwanmei tuang lat sa tei, katinna sini ganv khatna khou sini dinclou lou khou, kumna zagi maansei ganv khat tuang panty tei aniu rui na zaylalou kan ni thei, nang tuang lat sa simei ta rui na chulou kan ni thei, hei tei kasiamh ta ngam makmei leina, cancer kummei leina di the. Hei tei aniu suai hak ka tuang the. Kummei zaeng khou rui, sei daumei gaymei hei nchunzaeng na neihla zaeng gayna, Bauhmei Jisu Khrista khang a kiu ai lungc ni the, thei puni Khrista khang ni the, ring bam puni Khrista khang ni the tw, aniu lwm tik tina lwmmei nunc sa lou khou, aniu pui nai sw bammei rui na gaymei tuang example tei lialouna lungc kanmei tei kumna aniu ni kakumna lungcchuina lwmmei nunc sa khou, kumna guangloumei guay khou, swloumei guay khou, Ravguangc rui na suaihiamlou sw di tho.